Merhaba değerli izleyicilerim. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan, Meriç ve Yağmur Öztürk'ten olacak. Birbirine yakışan çifte kumrulardan güzel görüntüler, aşk dolu paylaşımlar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.